Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc. E^fe^so Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun yiem E^fe^so Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc Yesu wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Giduc bun mbuo benx ninh nyei dorn. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix, yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv, yie mbuo kaux Giduc zoux dauh baan, maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo, hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zingh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix njoux maanc mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih haaix zanc mbuo ganh maaih waac naaic naaic taux mbuo ganh, weic haaix diuc yie duqv njoux nyei fai? Yie duqv njoux weic yie sienx Ziouv, yie jienh mingh zoux leiz-baaix, fai weic yie zoux kuv sic camv? Ih hnoi Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc, nuqv bun mbuo hiuv duqv gorngv duqv njoux nyei gorn-baengx se maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh, se yiem Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix zungv mbenc ziangx duqv njoux nyei jauv yiem jiez gorn maiv gaengh zeix maanc muotc wuov mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx duqv njoux nyei gong, liuz aengx longc Ziouv Singx Lingh beu goux jienv dongh Ziouv nyei njoux en. Weic naaiv, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Buo dauh benx yietc dauh, yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong zoux. Yiem zeix lungh, zeix ndau, zeix maanc muotc, taux mbenc za'eix njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Naaiv se Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh juangc zoux nyei gong. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei za'eix njoux lungh ndiev mienh, jiex Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac yiem naaiv se Singx Diex jaa-ndaangc mbenc ziangx njoux en, yiem da'1 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Gauh nqaengc jiex se yiem da'4 yiemc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, njoux en, Singx Diex zungv mbenc ziangx yiem dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc mi'aqv. Njoux en se maiv zeiz yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa, baamz zuiz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yiem wuov Tin-Hungh cingx daaih mbenc njoux en, maiv zeiz. Njoux en dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx daaih mi'aqv. Liuz yiem maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh ginv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc zipv duqv naaiv nyungc njoux en. Yiem dongh duqv ginv daaih nyei mienh, se weic Tin-Hungh nyei njoux en, weic Tin-Hungh nyei hnamv, Maiv zeiz weic mbuo baamh mienh maaih haaix dauh puix duqv. Maiv zeiz weic mbuo baamh mienh haaix dauh ziangh duqv longx, haih zipv duqv naaiv nyungc njoux en fai? Maiv maaih. Weic zuqc mbuo lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, dauh dauh zungv benx zuiz-mienh, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go haic. Hnangv naaic, weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh oix zuqc ginv mbuo daaih kaux Ziouv Yesu Giduc zipv duqv naaiv nyungc njoux en? Se Ziouv nyei oix bun mbuo mouz dauh caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh, ziouc duqv benx cing-nzengc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'feix yiemc, Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv meih mbuo daaih kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngc. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh zeiz nyei. Tin-Hungh oix njoux lungh ndiev maanc mienh zeiz nyei. Mv baac yiem tin-dorngh maiv maaih dorngx bun zuiz-mienh. Yiem tin-dorngh maiv maaih dorngx bun yiem maiv cing-nzengc nyei mienh, maiv gaengh duqv guangc zuiz nyei mienh. Weic zuqc tin-dorngh se Ziouv yiem nyei dorngx. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc haic nyei Ziouv. Ziouv youx haic, gamh nziev haic zuiz. Weic naaiv, Tin-Hungh nyei za'eix se liuc leiz ziangx njoux en jiex Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh oix duqv njoux, haaix dauh oix duqv mingh yiem tin-dorngh, haaix dauh oix duqv caux Tin-Hungh yiem, se oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc goiv yienc. Wuov dauh mienh nyei maengc oix zuqc zuotc Ziouv Yesu Giduc nyei nyungc zoux. Wuov dauh mienh mingh nyei jauv oix zuqc yangh dongh Ziouv Yesu Giduc longc ninh nyei sin koi daaih nyei siang-jauv. Wuov dauh mienh nyei zaux-mbiec oix zuqc laamx gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec mingh. Wuov dauh cingx daaih duqv yiem wuov tin-dorngh. Haaix dauh oix duqv yiem wuov tin-dorngh, wuov dauh oix zuqc jiex Ziouv Yesu Giduc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo cingx daaih maaih leiz duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Ziouv nyei waac yiem da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Liuz yiem da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'yietv yiemc yaac hnangv naaiv gorngv, Mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh nyei za'eix za'gengh longx haic bun taux mbuo. Jaa-ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx njoux en. Liuz aengx ginv mbuo daaih kaux Ziouv Yesu Giduc bun mbuo nyei maengc haih ziangh duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv, haih duqv caux Zaangc Diex zoux naamh nyouz, duqv maaih leiz, duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Weic naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic mbuo maaih nyei za'eix se ndongc naaic longx. Hnangv naaic, oix zuqc ziangh puix Tin-Hungh nyei njoux en, hiuv Tin-Hungh nyei en, yaac zorqv mbuo nyei maengc ziangh bun Ziouv. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, Singx Dorn zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Yiem da'cietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Gauh nqaengc jiex yiem da'cietv yiemc, Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Ziouv Yesu Giduc fai Singx Dorn se benx yiem mbu'ndongx fim jiex dongh njoux en nyei en-zingh. Mbuo duqv zipv nyei nyungc-nyungc en, mbuo duqv zipv nyei nyungc-nyungc fuqv, yietc zungv se yiem Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx daaih zipv duqv. Weic naaiv, se gorngv maiv maaih Giduc, ziouc maiv maaih njoux en, maiv maaih ziepc nzaangc jaax, ziouc maiv maaih guangc zuiz. Weic zuqc duqv njoux nyei en fai lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz duqv guangc nzengc, yietc zungv se kaux Giduc nyei nziaamv liouc yiem ziepc nzaangc jaax. Duqv njoux mv joux waac nyei eix leiz se longc yietc norm jaax zuoqc mbuo fai maaiz mbuo nzuonx daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh aeqv, mbuo zorqv mbuo ganh maaic bun zuiz. Mbuo zorqv mbuo ganh maaic bun Saadaan. Mbuo zorqv mbuo ganh maaic bun daic nyei jauv. Mbuo zorqv mbuo ganh maaic mingh yiem deic nyuoqc. Dongh mbuo ganh zorqv mbuo maaic bun zuiz naaiv norm jaax se jaaix haic. Yiem naaiv baamh gen maanc muotc maiv maaih haaix nyungc daaih maaiz duqv, maiv maaih haaix nyungc daaih tiuv fai zuoqc duqv mbuo nzuonx. Maiv gunv zinh nyaanh fai jiem fai la'bieiv-jaaix, la'bieiv-zou, ndongc haaix nyei camv, mv baac maiv haih daaih zuoqc fai maaiz duqv mbuo nzuonx, maaiz duqv bun mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei jauv. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh liuc leiz daaih nyei njoux en, se Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, cingx daaih haih zuoqc duqv mbuo lungh ndiev maanc mienh. Zinh ndaangc hnoi, yietc dauh butv zoih nyei mienh, hungh hec dorh ninh mbuo nyei jiem, ninh mbuo nyei nyaanh, cuotv hei horngc mingh maaiz duqv yietc dauh zoux nouh nyei mienh. Liuz se gorngv haaix dauh nouh duqv haaix dauh ziouv maaiz dangx ninh, wuov zanc ninh ziouc maiv zeiz ziangh weic ninh, ninh ganh yaac maiv zeiz ninh aqv, mv baac oix zuqc ziangh weic dongh maaiz ninh wuov dauh ziouv. Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo, maiv zeiz longc jiem fai nyaanh, se longc Ziouv Yesu Giduc ganh nyei nziaamv daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei nouh cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ziangh hnangv Baulo kuinx nyei waac. Baulo gorngv, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Weic naaiv, gorngv taux mbuo oix biaux ndutv zuiz, gorngv taux mbuo oix duqv njoux, gorngv taux mbuo oix duqv mingh taux tin-dorngh, maiv maaih ganh diuh jauv aqv cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc. Tin-Hungh hnamv mbuo fungc ninh nyei Dorn njiec naaiv baamh gen teix mienh nyei zuiz, yietc zungv zuiz ninh ziouc ganh ndaamv-jiex, siouc kouv taux daic yiem ziepc nzaangc jaax. Daaih corngh mangc gaax mbuoqc horngh nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv kungx yiem Yesu. Yo^han Ging-Sou 3:16, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, zorqv ninh nyei ndoh dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh longc nziaamv liepv jiez ngaengc waac, heuc mbuo sienx wuonh maiv dungx mbungv mbienv. Yesu siev maengc nziaamv zuqc liouc cuotv, weic bun lungh ndiev mienh daaih sienx ninh, caux Ziouv horpc hnyouv maiv zuqc dingc zuiz. hnamv nyei gorx-muoc maiv dungx zuov lauh. Hnoi-nyieqc oix taux mbuo maiv haih hiuv. Ziangh hoc haih nzengc gengh goiv maiv nzuonx. Zuqc buangh Yesu wuov norm ziangh hoc, wuom-mueic liouh cuotv yaac gengh zaih maah. Mbuo hnangv haaix nor haih mbuox Ziouv gorngv, yie maiv hiuv duqv taux naaiv njoux en. Ziouv gorngv njoux en zunc gormx maanc fingx. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haic yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv aengx fei fangv jienv Ziouv nyei waac mingh, gorngv taux da'faam ginc, Ziouv Singx Lingh nqaapv jienv yienx yiem njoux en. Ziouv nyei waac yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei waac nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Hnamv nyei mienh muoz, yiem dongh mbuo goiv hnyouv, mbuo zipv Ziouv, mbuo sienx kaux Ziouv wuov norm ziangh hoc, Ziouv Singx Lingh ziouc nqaapv jienv yienx mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv Singx Lingh ziouc nqaapv jienv yienx mbuo duqv zipv njoux en. Singx Lingh ziouc nqaapv jienv yienx mbuo duqv benx tin-dorngh nyei mienh. Ziouv Singx Lingh ziouc nqaapv jienv yienx mbuo duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei jaa-dingh. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv yiem naaiv baamh gen haaix dauh benx butv zoih fai zoux hlo nyei mienh, wuov dauh nqaapv nyei yienx naaic za'gengh maaih jaax-zinh nyei, maaih hatc lingc hatc maaz nyei. Se gorngv haaix dauh jien, haaix dauh hungh, ninh cuotv yietc nyungc leiz yaac zorqv yienx nqaapv jienv, maiv maaih haaix dauh haih tiuv duqv cuotv liuz ninh ganh fai aengx maaih dauh zoux gauh hlo ninh cingx daaih haih tiuv duqv wuov nyungc leiz. Hnamv nyei mienh muoz, Ziouv Singx Lingh se dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Cuotv liuz Ziouv, maiv maaih haaix dauh aengx gauh hlo, gauh nernh jiex, gauh maaih lingc maaih qaqv Ziouv Tin-Hungh aqv. Weic naaiv, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh nqaapv jienv yienx gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih haaix dauh aengx daaih tiuv duqv? Aengx maaih haaix dauh haih daaih caangv duqv? Maiv maaih aqv, mienh muoz. Weic naaiv, se gorngv mbuo haaix dauh zien sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gunv bungx dingc hnyouv yiem Ziouv oc. Ziouv Singx Lingh maiv daan kungx nqaapv jienv yienx gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan kungx nqaapv jienv yienx gorngv mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Ziouv Singx Lingh aengx zorqv ninh ganh dingc jienv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc hnangv dingc zinh nor, zuov taux Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc buangv, fai zuov taux Ziouv Tin-Hungh zuoqc nzengc ninh nyei mienh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo maaiz haaix nyungc mbuo dingc hnyouv maaiz, mv baac mbuo maaih zinh nyaanh maiv gaengh gaux, jiez gorn mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc caux ninh mbuo caangh laangh, liuz mbuo zorqv deix zinh daaih dingc jienv dongh mbuo oix maaiz nyei ga'naaiv zeiz nyei fai? Liuz mbuo nzuonx biauv mingh daav za'eix lorz zinh lorz nyaanh, liuz mbuo cingx daaux nqaang daaih haih maaiz duqv dangx. O mienh muoz, gorngv taux naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnyouv za'gengh ndaauv gau bun mbuo maanc mienh zeiz nyei fai? Singx Diex mbenc ziangx njoux en, liuz Singx Dorn siev jienv tin-dorngh njang-laangc guoqv njiec daaih daic weic mbuo, siev jienv ninh ganh weic zoux ziangx duqv njoux nyei njoux en. Liuz bun mbuo haaix dauh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, aengx maaih Singx Lingh beu jienv mbuo, nqaapv jienv yienx gorngv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo za'gengh benx yiem tin-dorngh nyei mienh. Maiv daan mbuoqc naaic, Singx Lingh aengx zorqv ninh ganh daaih dingc jienv mbuo hnangv dingc zinh nor, weic maiv bun haaix nyungc haaix dauh haih daaih caangv duqv mbuo cuotv. Zuov jienv taux Zaangc Diex Tin-Hungh nyei ziangh hoc buangv, zuov jienv taux Zaangc Diex zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'betv zaang 16 yiemc gorngv jienv mingh, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx, gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziouc oix duqv nzipc Tin-Hungh liouc bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv. Dongh Tin-Hungh liouc bun Giduc, mbuo yaac oix caux ninh juangc jienv nzipc. Weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Ziouv Singx Lingh maiv daan kungx nqaapv jienv yienx biux mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan zoux dingc zinh dingc jienv zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv Singx Lingh yaac yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong goiv yienc bun mbuo zanc-zanc siang jienv mingh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh jiu-baang nor, maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz, bun Ziouv Singx Lingh zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc goiv yienc mbuo, ziux njang mbuo, dorh jauv mbuo, bun mbuo haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv deix.